де шен Ӏаламехь, аьлла, тӀаьххьара ваийтина волуш волу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, и мила хилла? И вай пайхамар хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И тӀарикъат Делера Жабраил-малике а даьлла, Жабраил-малико вай пайхамаре а делла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай пайхамар шен асхьабашка а делла, элчан асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, шайна тӀаьхьа богӀучаьрга а делла, царел тӀаьхьа богӀучара шайна тӀаьхьа богӀучаьрга а делла, иштта кара-кара а луш, тахана вай дийне кхаччалца, Дала къематде хӀоттадаллалц дин, бусалба динна шен цӀе а йолуш, дуьнен чохь латтар даим мел ду, хӀунда аьлча Къуръан чохь Дала муха боху, масала, кхидолуш долу жайнаш Дала диссина долуш долу, Товрат хуьлу иза, Инжил хуьлу иза, Забур хуьлу иза, сухьуфаш хуьлу иза. Оцу Делан китабаш чохьа, оцу Делан каламаш чохьа а, ша и ша доссина долуш долу шен китаб ша лардийр ду аьлла, чӀагӀо йина яц аьлла Дала Къуръан доцчохь. Къуръан чохь Дала муха боху: «Инна нахьну наззална зикра ва инна лаху лахьафизун». ХӀара Къуръан досса а дина оха, боху Дала Къуръан чохь. И Къуръанна доссадаре терра, къематде даллалца и Къуръанна лара а дийр ду ша, боху Дала. Цундела, масала, вай хьовса а хьовсана, кхидолуш долчу динийн тарихи эр ду-кх вай, историг вай хьовсча, вайн карадо, масала, жуьгтийн дин хьалаьцча, дуккха а цара Товрат чохьа бина болуш болу хийцамаш карабо-кх вайна. Дийнан аяташ дӀадаьхна меттигаш ю, дийнан хьукманаш хийцина меттигаш ю, тӀаккха дийнан агӀонаш хийцина меттигаш ю, дуккха а меттигаш ю-кх. Дала доссийна и Муса-пайхамарна тӀе. Дала мел доссийна долуш долу китаб чохь вай хьалха ма-аллара, ша цхьаъ ве, шайн заман пайхамар бакъ ве, хьарам-хьанал къаста а де, эхар заман чохь вогӀун волуш волу Мухьаммад цӀе йолуш волу шен тӀаьххьара пайхамараллина мухӀар таӀош вогӀун волуш волу пайхамаре ийман а дилла аьлла, оцу кхайкхамца цхьаьна доссуш хилла, Дала мел доссуш долуш долу китаб. Хьо тахана ваха а вахана, масала, хӀинца дуьнен чохь лелаш долуш долу Товрат чохь хьо хьаьжча, цхьаллиг цхьанна цигахьа пайхамар хьахош меттиг карор яц, хӀунда? Хийцина дера меттигаш, дӀаяхана дера меттигаш. Масала, Инжил чохьа Ӏеламнаха хӀун аьлла аьлча, Ӏийса-пайхамарига доссийна долуш долу Инжил чохьа 56 меттехь хьахийна вара аьлла вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. 56 меттехьа эхар заман чохь шен цӀе Мухьаммад йолуш, цхьайолчу меттигехь Ахьмад йолуш, шен и цӀе йолуш волуш волу пайхамар вогӀург хилар Дала Товрат чохьа 56 меттехь аьлла, дуккха цхьа баккхийчу Ӏеламнаха билгалдина дара, и ша йолу меттиг тӀаккха хийцина-кх. ХӀинца а и шайга хийцинчул тӀаьхьа а, тахана а долуш долу Товрат чохьа ца хийцалуш йисина йолуш йолу меттиг вай хьалха а хьеха а дина иза, аренца цхьаьна, шера аре, масала, олу-кх вай, сахьра олу цунах, пустынь. Пустынь йолуш йолуш йолчу меттигара, гӀамаршкара пайхамар вер ву шуна бохуш йолуш йолу меттиг тахана доьшуш долуш долу Инжил чохь а дисина лаьтташ а ду, хийца а ца луш дисина. Цундела массо а Дала мел ваийташ волуш волу пайхамар, тӀаьхьара заман чохь вогӀун волуш волу пайхамар, и вогӀург хилар, вай пайхамар царна кхаъ боккхуш ваийтина хилла, амма оцу жайни хьокъехь, Товрат хьокъехь хуьлу иза, Инжил хьокъехь хуьлу иза, Дала и ша лардийга хилар царна йина чӀагӀо ца хилла-кх. Иза а Делан цхьа хьикмат ду-кх, Далла лиъна хилла-кх иза иштта. Амма Къуръан чохь Дала вай ма-аллара, оха хӀара Къуръан досса а дина, хӀара Къуръан ша доссадаре терра, къематде даллалца и Къуръан лара а дийр ду ша аьлла, Дала чӀагӀонца цхьаьна, оьрсийн маттахь аьлча, шен код йолуш доссийна Дала Къуръан. Цундела 1450 шарахьа Къуръан чуьра дош-м хӀетте а ца хийцаделла, аят-м хӀетте а ца хийцаделла, Къуръан чуьра цхьа тӀадам буй, иза а ца хийцабелла. Къуръан чуьра цхьа тӀадам. Масала, Къуръан чохьа турпал Ӏелин заман чохь Илат шахьар олуш йолуш йолу шахьар юй цигахьа, Муса-пайхамарий а Хезар, цу шинна дийцар дуьйцучу меттигехь цхьана шахьар кхечира и шиъ, цигахь болуш болчу оцу шахьар ахӀлуно, فأبوا Уьш духкхийтар оцу Мусана а, Хезарна а хьошалла дарха, духкхийтар уьш. Бохуш долуш долу аята, и хьарф ба, масала, Ӏарби и ба бохуш долу хьарф, цу и муха ду, Ӏарби йозадойчун кӀелахь цхьа тӀеда болуш ду-кх иза. А та хьарфа Ӏарби маттахь муха ду, тӀогӀал ши тӀеда болуш ду. Оцу Илат бохуш йолу шахьарера нах баьхкинера аьлла, Турпал Ӏелин заман чохьа, Къуръан аят хийца а ца бахара шаьш, дош хийца а ца бахара шаьш. И фа абав бохуш долуш долу дош хьошалла ца деш, духкхийтар уьш боху маьӀна долу, оцу ба кӀелара цхьа тӀеда лакха тӀе а баьккхина, цунна юххе кхин цхьа тӀеда тоьхча, фа атав хуьлура цунах. Фа атав аьлча, цара хьошалла дира цунна боху маьӀна долура, и дайтахьара шайга аьлла, и нах баьхкича Турпал Ӏелас байа уьш аьлла, хьукма а дина байитара уьш аьлла. Цундела Къуръан чуьра цхьа дош, цхьа аят-м дийца а ца оьшу, Къуръан чуьра цхьа тӀадам 1433 шар чохьа Дала хийца а ца хуьйцуьйтуш, лар а деш, ша лардийр ду аларе терра, Къуръан хьадеана лардина Делан калам ду. Цундела оцо хьагойтуш дерг хӀун ду хӀинца вай дийцина долуш долу тӀарикъат? Вай ву элара, Дала Жабраил-малик а делла, Жабраил-малик вай пайхамар тӀе а доьссина, вай пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, Жабраил-маликера хьа а эцна, дуьххьара хьаьнга делара элара вай. Шен заман чохь хӀун олуш хилла, тахана вайна дойуш долу ши тӀарикъат вай махкахь гӀарадаьлларг Накъшбанди, Къадари ши тӀарикъат ду, амма кхин тӀарикъаташ дуьнен чохь хилара 36 сов тӀарикъат дагардира-кх вай кху чохь. И шадолу тӀарикъаташ а чудогӀуш хилла долуш долу осла, и хьадаьлла болуш болу буха Абу-Бакар Сиддикъий, Дела реза хуьлда цунна, Турпал Ӏели, каррамаллаху важхӀаху, цу шингара хьадогӀуш хиларий, шен заман чохь Бакарият олуш тӀарикъат, Накъшбанди дерг, тахана вай Накъшбанди лоруш дерг, шен заман чохь цунах Бакарият олуш хилла хиларий, Къадари аьлла вайна дойуш долуш долу тӀарикъата, шен заман чохь Ӏалавият аьлла цӀе а долуш, иштта и хилла хиларий, оцунах болуш болу сацам а Ӏилманца вай кху чохь дийца а дийцина охьадиллара. Цундела вайна тахана, хӀинца вайна аса дуьхьанца, вай дешан хьалхе эр ду-кх вай, тӀарикъатехь долуш долу хӀуманаш, вай уьш кхин дийца, цунна кӀоргене гӀовттале, тӀаккха цунна кӀоргене вай кховдале, вайна билгалдаьлларг хӀун ду? Уггар хьалха тӀарикъат и Деле боьдуш болуш болу некъ хилар. Шега богӀуш болуш болу некъ Дала шен пайхамаршкахула билгалбина хилар. Оха вай заман чохь а вайна и некъ билгалбинарг, Делан салам хуьлда цунна, вай пайхамар хилар шен асхьабашкахула. Цундела тӀарикъат бохуш дерг иза Деле боьдуш болуш болу некъ хилар, и цхьа а шеко йоцуш, Ӏилманца соцуш хилар, цунах тӀаккха Ӏеламнаха цу хьокъехь аьлларг а, виъ мазхӀаб да, Абу Хьанифат, имам Малик, имам ШафиӀи, Ахьмад ибн Хьанбал, уьш тӀарикъат нах хилла хилар, тӀарикъатехь уьш некъ беш хилла хилар, оцунах дерг билгал а деш къамел дира вай. ХӀунда аьлча пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, муха олуш хилла, хӀинца цхьаволчо вай шадерг хӀунда дуьйцу, тӀарикъата бусалба динехь керла юкъадаьккхина хӀума ду ала гӀерташ цхьа нах вайна хезна дера, вайна ган а гина дера. Тахана и дийца гӀерташ, Ӏилманца бух боцуш, бусалба дин тӀехь харцо кхолла гӀерташ, тахана а цхьа нах лелаш болу дера. ТӀарикъата, как будто бы и новый хӀума долуш санна бусалба динехь. Бусалба динехь орам тӀарикъат бу, бусалба дин тӀарикъат тӀера дӀадоладер ду, цунна тӀе мел деанарг и шадерг керла хӀума ду, и ду-кх наоборот, бидӀат ду иза, новшество ду иза. ХӀунда аьлча вай хьалха вай къамелашкахь дийцина, тӀарикъата пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна тӀе Жабраил-малик деана, цунна ламаз, мархий, ийманний, исламий, ихьсан довзийтинчарна дуьйна схьа хьадогӀуш дуьнен чохь тӀарикъат ду, а тӀарикъат дац бохуш йолуш йолу тоба дуьнен чохь йолаелла, иза 200 шо зама бан яц. 1450 шо хьалха Дала пайхамар тӀе даийтинарг ду бакъдерг. Я 200 шо хьалха Энгельс пачхьалкхана вахка а велла, шена дуьненан дарж дезар бахьана долуш, СаӀуди доьзалца барт а бина, шу аша политика лелийчарна дин оха талха а дийр ду, дин тӀе оха хьекъал доцу нах тӀе а берзуш, тоба ас там йийр ю шуна аьлла ара а ваьлла, я Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб кхайкхинарг и ду я дин. Я пайхамар кхайкхинарг ду? Дин Дала пайхамаре доссийнарг ма ду. Дин Дала Жабраил-малике вай пайхамарна довзийтинарг ма ду. Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб мила ву? Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб деанчух дин муха хуьлу, я цо бинчуха кхайкхам муха хуьлу? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бакъ дин дахьаш ма веана. Пайхамар политикан дин дахьаш ма ца веана. Пайхамар политикан дин дахьаш веана хиллехьара, цу заман чохь къурайшаша предлагать дан ма дина цунна, цул тӀаьхьа 1200 шо даьлча, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаба Энгельс пачхьалкхечарна йина йолуш йолу контракт шен заман чохь пайхамар предлагать ян ма йина къурайшаша. Цара хӀун аьлла? Дуьненан даьхни а лур ду шаьш хьуна, деши а лур ду шаьш, хьо шайн политик а вийр ву шаьш, хьох король а вийр ву шаьш. Ну, единственное, хӀун ду аьлла-кх цара, цхьа условие ю, хӀун ю? Цхьана дийнахь ахь бохуш долу дин лелор ду вай, вукху дийнахь шаьш лелош долуш долу дин лелор ду вай. Цу тӀехь барт байта вай аьлла-кх. Цуьнан деваша Абу ТӀалиб волчуьнга а баьхкина. Цигахь пайхамар муха аьлла? Шен ба беана малх аьтту куьйга охьабиллича, шен ба беана бутт аьрру куьйга охьабиллича, ша ваийтинчу Делах дуй ма боу ша, Дала шега дӀакхайкхаде аьлла долуш долчу хӀуманна тӀера юхавер ма вац ша аьлла-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀаб санна, политикан контракт еш деана ма дац пайхамар деана долуш долу дин, пайхамар деана долуш долуш долу тӀарикъат. Цундела пайхамар деана долуш долу динна а, тӀарикъата а, Мухьаммад ибн Абдул-ВаххӀабига а, цунна тӀаьхьабезна болчаьрга а, тахана шаьш хӀун лелайо а ца хууш, царна тӀаьхьабаза гӀерташ болчаьрга а, и дӀадаккха луг хилча ма, Къуръан чохь Дала ша шен динна ларйийр ду аьлла чӀагӀо йийр а ма яцара. Цундела пайхамар олуш ма хилла, ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шуна дуккха а хӀуманаш гур ду, тамашийна хӀуманаш гур ду, тиларш гур ду, нах тилуш болуш болу нах гур бу, хьекъалш эрга долуш, кегий долуш болуш болу нах карор бу, Къуръан доьшуш хир бу уьш, хьадисаш дуьйцуш хир бу уьш, амма церан ийманна, церан цӀонгна лакхадолуш хир дац, церан Ӏамал Далла тӀе йоьдуш хир яц. Бусалба динах арабуьйлуш а хир бу уьш, Ӏодах дӀакхоьссина дӀабоьдуш болуш болу чӀу санна, бусалба динах арабуьйлуш а хир бу уьш, шен заман чохь ша царна тӀе нисвелча, Ӏад къом, Самуд къом Дала дийр терра, уьш байарал хьалха хӀума а дийр дацара ша олуш хилла-кх пайхамар. Цаьргара ден долуш долу питана хьагуш, цаьргара ден долуш долу зулам хьагуш. Цундела тӀарикъат иза бусалба динна тӀум ю-кх, тӀарикъат иза бусалба динна орам бу, тӀарикъат иза Делан китаб ду, элчан суннат ду. Делан китаб и хиларе, элчан суннат и хиларе хьагойтуш дерг хӀун ду? И хьадеана болуш болу нах уьш муьлш бу хьовсачарна? Хьадеана болуш болу нах. Ойла е, масала, вай махкара хьалаьцча, вай махкахь тӀарикъат кхайкхина болуш болу, вай махкахь тӀарикъат лелийна болуш болу нах уьш муьлш хилла хьовсийша, ойла е. Дуьне лохуш лелаш нах хилла уьш. Дуьне дезаш лелаш нах хилла уьш. Я бахамаш гулбеш нах хилла уьш. Я дуьненан даржаш дезаш, аккха уьш арабевлла нах хилла уьш. Хилла ма ца хилла? Делан гергара ойла еш хилла-кх уьш. Делан дин бахьана долуш, хӀара дуьне дӀа а тесна, Дела везарца, Далла Ӏибадат дарца, царна Дела а веза, Далла уьш а беза, Делан гергара нах хилла-кх уьш. Цундела вай кхидӀа йолуш йолуш йолу зама, вай даржашкахьа и тӀарикъат гӀиллакхаш, уьш хьан мичара девлла, церан бух хӀун бу, вай дийцар, хӀинца кхидӀа тӀе йолуш йолуш йолу заман чохьа вай къамел стенах лаьцна гӀур ду аьлча, масала, оцу тӀарикъатехьа инкарло ян гӀерташ болуш болчу наха инкарлонаш еш хилла долуш долу хӀуманаш. Адамийн ойла тилуш цара олуш хилла долуш долу хӀуманаша, масала, дуккха а баккхийчарна Ӏилма ца хиларца ца кхеташ, масала, вай баккхийнаш хьан муха баьхкина? Теша а тешаш, дуьйцу хазарехь Ӏилма ца Ӏамийнехь а, Дела цхьаъ ву, пайхамар бакъ ву, вай эвлаяаш къобалбо, эвлаяаш аьлларг бакъ ду аьлча, и тоьа а тоьаш, хьадеана вай дӀадахана долуш долуш долу чкъор. Амма пайхамар ма-аллара, цхьа чкъор тӀекхиъначул тӀаьхьа, хьа а эцна, баха а бахана, цхьанна брошюрка а Ӏамийна, цхьанна яздина долуш долу хӀума а Ӏамийна, хьа а веана, дин ца довзар бахьана долуш. Цхьана жима стага, Къуръан чохь Дала иштта ма боху, я пайхамарехь, хьадисехь, Делан салам хуьлда цунна, иштта ма боху аьлча, цунна дуьхьал даккха Ӏилма ца хилар бахьана долуша, баккхийчеран дан хӀума доцу, церан ойла иштта тилаеш, кегийчарна и Ӏилма ца довзар бахьана долуш, цара дуьйцуш дерг боккъал цхьаъ ду моьттуш, оцеран ойла а тилаеш. Цундела вай хӀокху даржашкахь Ӏавамашна эр ду вай, Ӏелам нахана, ас ца дийцича и хӀума шуна дӀадийца хаа хууш, Ӏелам нахана дойуш ду, вай санна долуш долчу простойчу нахана и кхетам долчу кепара, иштта, масала, хьаъ эцна, цара инкарло еш долуш долу хӀума хӀун и дара, хӀокху хӀуманна, масала, инкарло йора цу наха, цунах вай муха кхета деза? Дино цунах лаьцна хӀун боху аьлла, иштта цхьацца агӀо хьалоцуш вай тӀейогӀуш йолчу заман чохь Дала вайн пурба деллачул вай и дарш дӀахьур ду вай. Цундела тахана вай долун долуш долу къамел уггар хьалха олуш дерг хӀун дара? Дела воцчуьнгара гӀо лохуш, вайн юкъахь бусалба нах боллуш санна, олуш дерг хӀун дара? Дела воцчуьнга кхечуьнга кхайкха мегар дац. Дела воцчуьнга кхечуьнга кхайкха мегар дац. ХӀинца Делах дуй биъна олу-кх ас шуьга. ХӀинца вайна юкъахь хӀокху чохь Ӏаш, нохчийн къоман юкъахь даже бац. Шух цхьаллиг цхьаъ вуй, цкъа дӀа а хӀоьттина, ас ниет ди парз делкъа ламаз элчанна далла дан, Аллаху акбар аьлла. Цкъа диний аша элчанна ламаз? Я хьаъ эцна сан устазан ас ниет ди парз малхбуза ламаз хьаьжин дан, я Ӏовдин, я дедин дан, диний цхьаллиг цхьаммо цкъа? Хьан дина иза? Цхьаллиг цхьанна дас ма ца дина. Вай махкахь цӀеллиг цӀа Дела воцчуьнга кхечуьнга кхойкхуш бусалба нах хилла а ма бац. Я вай махкахь цӀеллиг цӀа АллахӀ воцург кхин Дела ву олуш бусалба нах хилла бац, не то что вай махкахь, элчано муха аьлла, шен умматехь ширк хиларна ца кхоьру ша аьлла, пайхамар ша. Шен умматехь ширк хир дац аьлла, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба а, цунна тӀаьхьа безначара а, кху махкахь хилла йолуш йолу церан кӀорнеш хӀун боху? Пайхамар хьан? Пайхамара ас-садикъул масдукъ, ла янтикъу Ӏанил хӀава, ин хӀува илла вахьюн юхьа. Пайхамара шегара луьйш вац шуна. Дала бохуш дерг бай, пайхамар бохуш дац шуна. Пайхамара шен дашехь харц вац шуна бохуш, Дела Ӏаш ву тоьшалла деш. Пайхамар хӀун боху? Шен умматехь ширк хир дац боху пайхамар. Делаца накъост вара шен умматехь дац боху пайхамара, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба, цунна тӀаьхьа баьллачара хӀун боху? Мушрикаш бу бусалба нах боху цара. Ткъа и ву боккъа, я пайхамар ву, хьанах теша деза вай? ХӀа, пайхамара мушрикаш хир бац аьлла, АллахӀ царна накъост веш, кхин а Дела ву бохуш болу нах шен умматехь хир бац, Маккий ахьа чекхъяьллачул тӀаьхьа. Макки чохь пайхамара Мадинат дӀаваханчул тӀаьхьа ширках лаьцна цхьа аят дац Къуръан чохь Дала доссийна. Маккахь Ӏе а Ӏийна, 13 шо герга зама а яьккхина, всё. Пайхамара Мадинат дӀаваханчул тӀаьхьа ширк дуьйцуш цхьа аят ца доссийна-кх Дала пайхамар тӀе. И бохург хӀун ду, всё, ширк хӀун ду хиъна нахана. Ширк хӀун ду Дала дӀа а хӀоттийна, жӀарашна Ӏибадат дар. ДӀахӀоттийна йолуш йолу памятникашна. ХӀокхо догӀа доуьйтур ду, хӀокхо ло доуьйтур ду, хӀокхо малх хьожуьйтур бу, хӀокхо ялта долуьйтур ду. Вай махкахьа цхьа нохчи хьалаваккхийша, Дела воцчо малх кхетийтар бара аьлла, цунах дог тешна хилла волу. Дела воцчо догӀа доуьйтур дара аьлла, цунах тешна хилла волу. Дела воцчо ялта хьаладолуьйтур дара аьлла, и кхетам хилла болуш волу цхьа нохчи уггар гӀийланиг баккхий, аса динах цхьа а кхетам боцуш верг. Ахьа къаьркъа а мелла, ваха а вехна, Ӏуьллуш волу нохчичунна тӀе а вахана, сама а ваьккхина, хӀара малх хьан кхетийтина аьлча, и ву къамел ахь деш дерг, Дала кхетийтина эр дара-кх цо. Муьлххачо эр ма дара, дарий? Ткъа оцу кепара чӀогӀа кхетам а болуш, оцу кепара шен динехь нийса кхетам болуш долчу халкъана юкъе ван а веана, Делаца накъост веш нах бу кху юкъехь бохуш дерг, и хьан бохуьйтуш ду, шегара бохуш ма дац иза. Шегара бохуш дац, и шегара бохуьйтуш дац иза. Иза цхьана наха юла а юьйлина кара-топ а елла, вало хьайн къоман юкъехьа, хӀара питанийн топ кхосса аьлла бахкийтина болуш болчу наха, цара озадеш лаг дара иза, и хилара вай тӀейогӀуш йолуш йолу заманашкахь а, вай даржашкахь а хаа хоуьйтуш дӀахьур ду, молла кхайкха хилла вайна, وآخر دعوانا أن الحمد لله.